وكان صالح المري رحمه الله يقول: اهجروا عالم الدنيا أن تجالسوه خوفا أن يفتنكم بزخات لسانه وباطل العلم وأهله من غير عمل به. وكان يقول: ربما كان علم عظيم زاده إلى الناس، فلا ينبغي لأحد أن يرى بعلمه إلا بعد مجاوزة الصراط، فهناك يعلم حقيقة علمه، هل هو حجة له أو عليه في الآخرة. Dhâbuna Shalih Al-Murri rahimahullah, manossa nèka èwasiyattè sè apolong bân orèng sè olama dhunnya. Èlarang kerras apolong. Èlarang kerras apolong bân olama dhunnya. Olama, bânnè olama su' neng alam dhunnya. Olama su' sè maksud. Olama su'. Bânnè olama akhèrat, olama dhunnya. Anapa ma' èwasiyattè nèka Shalih lè? Sampèyan tako' ècapo' fitnah ghânèka. Ngarep pènter, kata sebelum. Dhâddhi, orèng nèka tamba èlmo, tamba bânnya' èlmo. Mon ta' èbukka' atèna tamba calaka', ya, tahu. Bhuktèna apa karena cèthagghân, ya? Mungkin luar pènter, manossa. Dhâlem ngaonèngè ulama dhunnya bân ulama akhèrat, kadhi napa jhâlânna? Sampèyan ta' bhâkal onèng, mon ta' èlahèrraghi, kalahèran sumber dua. Ta' bisa, ya. Makanya kabâlâ ta' kèra ngartè, ta'. Dhâddhi, ulama nè macem dua. Bâdâ ulama su', bâdâ ulama akhèrat. Sè palèng bânnya' ulama su'. Ulama akhèrat nè ngasèngèr sakonè'. Ciri-ciri ulama akhèrat nèka ta' lebur sakalè ka dhunnya. Nèka ciri-ciri. Seluruh dhunnya manfaat kabbhi. Nèka ciri-ciri. Dhâbuna Imam Ghazali nè, iyâ, lagi. Ulama dhunnya sabhâligghâ. Ètaro dhunnya. Èghuna'aghi ka fisabilillah, sakalè. Sajân bânnya' jân dhâddhi sèksaan. Dhâ' kaangghuy onèng kan nèka sampèyan nèka ta' bisa lèbât dhâri katerrangan. Lèbât dhâri lako. Dhâremma sè maksod lèbât dhâri lako? Panjhennengngan pongguwân moso langghun cè' kennal bâkto nèyat sè murni. Jhâ' mampu nyo'on partolongan ka Allah Ta'ala. Bisa noro' atorra, jhâ' larangan, nè praktek kaangghuy ngaonèngè ulama dhunnya bân ulama akhèrat. Napa tojjhuna onèng ka ulama dhunnya bân ulama akhèrat? Sampèyan padâ salamet tojjhuna. Bânnè ajâgâ salana orèng, bhunten. Sakèng ulama dhunnya nèka ta' sadar abâ' jhâ' ulama dhunnya. Makè kabâlâ ta' kèra parcajâ. Sè onèng ulama akhèrat. Dhâddhi mayoritas ulama akhèrat nèka ulama sè adâ' kan nya'-bânnya'an. Adâ' Imam Syafi'i, Imam Ghazali, kan. Ulama akhèrat nya'-bânnya'an. Pejuang-pejuang ulama salaf, ulama sè ngona kan. Ulama sè jhâ' ngajhi ka para sahabat. Nya'-bânnya'an ulama akhèrat, ya. Dhâddhi ulama dhunnya nèka selalu araconè ka abâ'. Araconè ka kalowargana, araconè ka bhândhâ tatangghâna. Ètabur racon bhândhâ. Terros, ya, rèpot mon nganè ta' ènèng-tangngaghi. Sè maksod ta' ènèng kabâlâ karo ulama dhunnya, karo ulama akhèrat. Ta' bisa, nè. Mon kabâlâ fitnah. Lha sampèyan pongguwân Allah Ta'ala morok ka sampèyan. Nèka tojjhuna. Pongguwân, yang ciri-ciri nga' ghânèka ciri-ciri ulama akhèrat. Sè kabbhina dhunnya manfaat kabbhi, ajuwângaghi agama salanjutna. Nèka, ta' kal ngakalè. Kadhi ponapa hokom ngaonèng ka ulama dhunnya, ulama akhèrat, wajib fardhu ain, kan? Anapa? Sabâb sampèyan mon ta' onèng, man lam ya'rif syarra, ya, man lam ya'rif syarra, syarra. Ila akhirih, nèng Islam, orèng mon ta' tao ka jhubâ', pagghun tao ka jhubâ'. Ghellem otabâ ta' ghellem? Pagghun tao ka. Ya, wajib, wajib onèng. Wajib ngaonèng. Dan ini termasuk rawan, ya. Dhâddhi orèng ta' mèkkèr nèka, mo. Mon mèkkèr ghini, ghini abân ghâ-bâghâ, ya, salamet. Mon terro onèng ka sampèyan, tanya'aghi ka abâ'. Dhâri mon tandhâ-tandhâna orèng jhâ' bâghâ ibadah, sè padâ ngonèk ibadah berarti bâghâ ibadah. Sèra bhâi. Sè padâ ngonèk ibadah neng abâ' berarti bâghâ ibadah. Sèra bhâi. Sè padâ ngonèk nèka abâ' dhâri bhender èsala'aghi ghi' pegghel. Kènè bâghâ tandhâna ibadah. Ta' ongghuwân. Mon ulama akhèrat sombongngaghi nèka. Seluruh penyakit atè sombong. Sifat ngonèk sombong. Èghântè'è sifat kasih sayang. Ya Allah, ya Allah, nèser. Engka' jârèya ulama akhèrat. Sè la nyalaè ka nèserrè, sè ta' la nyalaè ka nèserrè. Ta' pernah duwâghi jhubâ' ulama akhèrat. Selalu duwâghi bhâghus. Iyâ, iyâ. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: لا تجلسوا عند كل عالم إلا عالما يدعوكم من خمسين إلى خمسين. Nèka wasiyat Sayyidina Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhu, wasiyat. Sampèyan jhâ' entar ka sèra bhâi, mon ta' bisa ngabâlâ lèma' macem ka sampèyan, dâri semma'è. Mon ta' bisa mraktèkaghi lèma' macem, sèra bhâi jhâ' semma'è. Bhâkal karaconan sampèyan, jhâ' oto sanèka. Napa sè lèma' macem sè èpraktèkaghi dâri mang-mang? Èpraktèkaghi kayakinan. Sifat mang-mang èlang, pas yakin sè tombu. Dan sifat mang-mang èlang, sifat mang-mang ini kan ta' bisa lèbât dâri katerrangan, lèbât dâri lako. Nah, bisa ta' lako. Nah, mon ngajhâk ghânèka ulama, toro' dâri sampèyan, mon ta' ngajhâk ghânèka ampon. Wa minar riya ilal ikhlas. Dâri terro ngajhâk kamurnian. Artinya mempertahankan kamurnian selanjutnya. Jadi, kamu semma'è ya, gitu. Ngajhâk cinta ka kaodi'ân akhèrat, ta' ngajhâk cinta ka dhunnya. Nèka parlo semma. Orèng lèbur dhunnya nè bânnè dâri kadhâ' èoca', èlang. Mangkana ngoca' ta' lèbur, ka dhunnya mon lakon ta' pas, bângon lèbur, kan. Dhâddhi, sè mon lèbur ta' lèbur ka dhunnya, lako bân arè. Itu mobil lako. Sè nomer empa'. Dâri takabbur ngajhâk tawadhu', ta' takabbur, takabbur nèka katemmo bân rèng kafir, aro mesti lebbi bhâghusân abâ' bân rèng kafir, ini takabburnya. Nah, boleh pada Islam. Kesimpulan, ketika kalakowan bhâghus sè ngajhâk nilai ghi' dâri sampèyan, pasra'aghi ka Allah Ta'ala. Kalakowan sè pernah kalakowan bhâghus sè èkalako sampèyan, sampèyan jhâ' ro-noro' anilai. Dâri sè maksud pasra'aghi ka Allah Ta'ala, jhâ' ro-noro'. Nèka cara. Sè maksud jhâ' maca'an kalakowan bhâghus sè èbâca sampèyan. Jhâ' kèya. Mon kalakowan bhâghus sè èkalako. Pasra'aghi ka Allah Ta'ala. Rèng polè pasra'aghi, ta' parlo èbâca. Conto, sampèyan parlo nolongè orèng, aberri' pèssè sa M seumpama. Ta' osa ngènga'è. Parlo bân sarkar. Sanèka, pasra'aghi ka Allah Ta'ala. Karaddhuwân ta' karaddhuwân, ghellâ' ta' onèng, Pangèran. Pasra ka ajunan. Sanèka. Mon kalakowan jhubâ' kodhu nilai. Artèna kalakowan jhubâ' sè kalakowan abâ' kodhu nilai. Nilai jâ' makè ngènga'è atobât rosa. Dhâddhi sabâligghâ kalakowan bhâghus orèng nèka bâca dâri sampèyan. Mon kalakowan jhubâ'na orèng, orèng jâ' bâca dâri sampèyan. Sè neng abâ' sabâligghâ sè ghi' bhuru. Kalakowan bhâghus sè pernah èkalako abâ' jâ' ngènga'è. Mon kalakowan jhubâ' kènga'è rosa. Aman mon sanèka kabâdâ'ân. Dhâddhi praktèkaghi. Sampèyan mon nyarè bhendher orèng ta' kèra nemmo dhân manossa nèka duwâ', kènga'è. Manossa nèka duwâ' sè bâdâ manossa nèka saalam dhunnya. Bâdâ sala, bâdâ bhendher. Nèka manossa nyama. Mon jârèya mon sossa bhendher ta' bisa sampèyan, kodhu kanca malaèkat. Dhâddhi, kèra-kèra odi' sè nga' neng alam dhunnya. Conto, sampèyan bhender-bhender èsala'aghi, sampèyan ta' osa terkejut. Èlakon manossa, lakon manossa jhâ' nèka. Nyala'aghi, abhendherraghi, èlakon manossa. Sè bânnya' bhâkal nilai. Mon nyarè bhendher manossa, sampèyan ta' nemmo. Sè maksod nyarè bhendher manossa ta' nemmo, manossa ghâghu ka sampèyan, ta' osa kala' bhendher. Anggep kebiasaan, itu. Sè nomer empat, dhâri moso, dhâri permusuhan, Allah aman sanèka. Apa na moso ka sè ahli? Jadi, nèka sè bisa sampèyan kodhu èkalako. Dhâddhi, orèng nèka ngajhi malolo ta' èkalako, padâ bân sampèyan maca buku ta', padâ bân sampèyan atana ta'. Terros sè ènilai bi' Allah Ta'ala nèko dua macem. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa absarikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sè pas bâdâ panilaian bi' Allah Ta'ala, bânnè polana sampèyan apal kètab saalam dhunnya bânnè sanèka. Enggak ada apa bhâi. Sè ènilai bi' Allah Ta'ala alako. Cuma kaya apal kètab, ente kalako, celaka. Dhâddhi torè jhâ' bâmbu kèra-kèra. Jhâ' bâmbu nyala'aghi apa. Sampèyan matè senneng odi' neng alam dhunnya. Kasennengngan nèka neng alam dhunnya dua macem. Bâdâ kasennengngan sè negatif, bâdâ kasennengngan sè positif. È kamma conto kasennengngan sè negatif, kasennengngan menurut pandangan nafsu. Nèka kasennengngan negatif, ya. Kasennengngan sè positif nèka kasennengngan alako parèntana Allah Ta'ala. Nèka. Mon mungkin nèka èparèngaghi marè odi'. Kèng orèng ta' nyarè nèka. Ta' nyarè kasennengngan sè kekal. Kasennengngan kekal nèka subu polè alako parèntana Allah Ta'ala sajhâng-sajhâng. Molaè nèka lobâr, wa kullu na'imin la mahalata za'ilu. Ala kulla syai'in ma khalallahu batilu, wa kullu na'imin la mahalata za'ilu. Ca' Madhurâ, sakabbhiyânna kasennengngan, kasennengngan negatif, sè maksod. Kasennengngan dhunnya. Sè kejjhâ' lobâr, ta' kekal, kan. Mon kasennengngan sè positif, kasennengngan urusan akhèrat, subu marè. Tamba abit, tamba senneng. Dhâddhi, ta' sarè bi' orèng kasennengngan nèka. Maè-maè temmo jhâ' ta' nyarè, mungkin noro' sarawat, ta'-metta, bhâi, macan, ghâbâghâ karo, ghi' ta' bisa. Ongghuwân torè. Cara jhâ' bâmbu torè nyo'on partolongan ka Allah Ta'ala. Jhâ' bâmbu nyo'on partolongan, mator Madhurâ bhâi, abdhina nyo'on tolong Pangèran. Bisa noro' atorna, ajhuwi laranganna. Pasegghut mator nèka. Mon toro' katemmo kasennengngan ibâdâ. Bilâ bhâjâ sampè' abdhârrâghi abâ', salalu nyala'aghi abâ'. Nè rèpot nèka. Arapa sala abâ' salanjhângnga è ajunanna Allah Ta'ala wa Rasulih. Marè mon sanèka odi'. Dhâddhi malarat orèng sè katemmowa sennengnga ibâdâ. Anapa ma' malarat? Jhâ' ta' andi' pangaterro kaangghuy senneng ibâdâ, la. Duh, rajin rajâ, ghun mèya salawat, usaha jhâ' la dinna' la padâ bhâi nèko, wa. La pendapat dhibi'. Dhâddhi, mon sareng-sareng nèka cè' bâdâ parènta. Keterangan hadis. Sapa-sapa orèng nyemma ka Allah Ta'ala kalabân jhâlân gotong royong, bhâkal toron rahmat Allah Ta'ala. Yâ, sè suku keterangan kèna dhu, ma' nyarè ruwet, nang dhibi' marè. Rahmat Allah Ta'ala nèka sadhâjâ kabhutowanna panjhennengngan èpennoè bi' Allah Ta'ala. Kabhutowan è dhunnya napa polè, lebbi kabhutowan akhèrat èpennoè bi' Allah Ta'ala. Jhâ' sala apa bânnè masagili dhunnya. Sè maksod kabhutowan. Sakadâr odi' neng alam dhunnya. Sè maksod kabhutowan. Itu rajin-rajin dari mare-mare, mare magrib, maos salawat, mare subuh maos. Mon setengah malem. Sanèka, jhâ' nèntè orèng sampèyan. Jhâ' nèntè sèra. Alako sala ètemmo dhibi' ta' nyamana mangkèn, terros akhèr-akhèran lebbi parah. Alako bhendher ètèmo dhibi' nyamana mangkèn bilâ binè ka akhèrat, pas buktèyaghi. Jhâ-rajâ orèng. Sèttong hadis dhâbuna Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam. Èterraghi neng Bidayah, dhâbuna Imam Ghazali, "Ana minad Dajjal akhwafu alaikum minad Dajjal." Nèka dhâbuna Ghustè Nabbhi, "Qila, ma huwa ya Rasulullah?" Qala ulama usul. Dhâddhi, dhâbuna Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, sè lebbi bahaya bân Dajjal, ulama su' rèya dhâbuna Ghustè Nabbhi. Ulama su' nèka sakabbhiyânna sè setiap arè nabur racon la. Sampèyan mon èpaonèngaghi nèka, kastètè odi'. Ta' sombher odi'. Kaangghuy ngaonèngè ulama su' panjhennengngan ghânèka jhâ' ghâ'-pegghâ' bâdâ salangkong. Sèyang, Pak. Èburu sampèyan, ya Allah. Malarat orèng sè ngartè jârèya ibâdâ nèka panèka, Pak. Anapa ma' malarat? Mungkin nomor sèttong kan èpangaterro karo kaangghuy ngartè jârèya ibâdâ, rèna ibâdâ. Dâpor sakonè' la ta' maksa. Manossa kan ngajhi nèka pon rata-rata. Dhâddhi orèng sè bhâghus nèka jhâ' sakonè'. "Wa qalilun min ibadiyasy syakur," dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saalam dhunnya, orèng sè bhâghus nèka sanget sakonè'. Napa sampèyan noraè sakonè'? Napa noraè sè bânnya' kan? Mon noraè sakonè', jâ-kajâ torè. Jâ-kajâ. Sengka nèka perrangèn sampè' nyo'on partolongan. Solè kunci utama, jhâ' bu-ambu nyo'on partolongan, jhâ' bu-ambu nyala'aghi abâ'. Nèka kunci. Mon terro bisa alaksana'aghi parèntana Allah Ta'ala. Manossa nèka tanpa partolongan Allah Ta'ala, sèra apoy odi' neng alam dhunnya. Ibadah pon ajeng karo ketong lèra. Remma, ta' bisa. Ta' bisa, ta' matè jhâ' ora. Dhâddhi masalah partolongan, manossa ta' bânnya' ta' sadar ka partolongan. Sabâb sè nyama partolongan, angghepna orèng sè bânnya' neng dhunnya aghi'. Nèka partolongan. Bânnè ghânèka sè nyama partolongan nèka. Partolongan nèka abâ' èrezekèn senneng alako parènta ghânèka. Mon masalah dhunnya, sobung sè katinggalan. "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum." Sobung. Mon masalah ghânèka, mon ta' ongghu, ta' kaollè, mon masalah ibâdâ nèka la ya-jiyâ, ta' kèra kaollè. Mon dhunnya ma' kèra ya-jiyâ, ghun kaollè. Ètorè dâ' odi' mangkèn, obâ. Sè aobâ tambâ'ân-tambâ'ân sè bâdâ perubahan. Sè maksod perubahan bânnè aghi' dhunnya. Segghut mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Ghiyât aghâbây sangon matè. Odi' neng alam dhunnya nè sanget sakejjhâ'. Ta' osa nèko kètab, pabâjâghi orèng, 40, 60 pon matè. Rang-rang 70 mangkènan. Masa' ta' sadar ka ghânèka? Pon sanèka sakadhâr penjelasan sè bhender-bhender dâri Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.